Alvör er tónlistarútgáfa sem að er nýstofnuð og er starfrækt á veraldavefnum á internetinu og þetta er tónlistarútgáfa sem að leitast við það að kynna tónlist ungra tónsmíða, tónskálda og að kynna í rauninni unga hljóðfæraleikara líka á sama tíma. Ferlið í rauninni, vinnuferlið sjálft hófst fyrir jól. Þá byrja ég að vinna í því að hafa samband við þessar hljóðfæraleikara og athuga hvort að fólk hafi áhuga á þessu og hef samband austur á Eskifjörð til að kanna aðstæður þar. Síðan var næsta skref eftir það að koma hljóðfæraskipaninni á tónskáld sem að síðan gáði sér tvo mánuði í það eða ég gaf tvo mánuði í það að semja fyrir þetta. Framkvæmdin sjálf fór fram frá 7. til 11. apríl á Eskifirði og þar vorum við með aðstöðu í Jensens húsi sem er gestastofa Austurlands fyrir listafólk og fræðimenn og fengum fullan aðgang að kirkjunni til þess að æfa fyrstu dagana og síðan alltaf taku upp og það fór bara allt opaslega vel fram og gekk vel og þessu ferli fyrir austan var lokið með tónleikum sem voru haldnir hérna á föstudagskvöldi fyrir heimamenn svona til þess að taka fyrir afnota kirkjunni sem að mér þótti ótrúlega væntum og afskaplega mikilvægt líka að við förum þarna inn í þessa frábæra aðstöðu og mér finnst sjálfsagt að maður gefa af sér tilbaka það og það var líka bara skemmtileg stund fyrir okkur að fá að frumflytja nýja íslenska tónlist eftir ungt fólk á Austurlandi, það gerist kannski ekkert á hverjum degi, alls ekki. Síðan í framhaldi af þessu þá náttúrulega líkur rauninni þessu æfinga og upptökuferli og það sem fylgir eftir er í rauninni það að ég fer að vinna bæði myndirnar og sendi þær út á grafískan hönnuð sem er að vinna þær og myndband er ég að vinna með manninn sem er í því. Tónlistin hefur verið hljóðblöndu í Listaháskóla Íslands og mastering á henni eða tónjöfnun fer fram í tónverinu, Kópavogi. Síðan er bara að koma því öllu saman og setja það á stafrænt form og á netið og reyna að koma því sem víðast. Þau tónskáld sem ég hafði samband við varandi þetta fyrsta verkefni eru allt fólk sem ég hef haft einhver kynni af áður og þekki. Þau gefa líka í rauninni mjög fjölbreytt yfirlit yfir það sem er að gerast í nýrri tónsköpun á sviði klassíska tónlistar í dag. Af því að þau eru jafn ólík og þau eru mörg og þeir sem hlusta á þessar upptökur heyra það held ég mjög greinilega að það er rosa margt í gangi og mér fannst það bara svolítið skemmtilegt fyrst við værum að byrja með þetta að prufukera þetta svona að sýna það bara í fyrstu útgáfunni hvað samtíma klassísk tónlist getur verið ofboðslega fjölbreytt og farið víðar. Mér fannst og finnst með svona verkefni að það sé mjög mikilvægt að flytjendurnir nái að einbeita sér algjörlega að þeim. Og liður í því er þá að geta tekið þau út úr öllum hraðanum sem er oft hérna í Reykjavík. Fólk er að hlaupa á milli æfinga og milli staða og er með sína vini og sína áhugamál og sín skóla. Geta tekið fólk bara og sett það í umhverfi þar sem það getur einbeitt sér fullkomlega að því sem er að eiga sér stað þar og það er rauninni tekin ákvörðin í þessu fyrsta verkefni að fara eins langt í burtu og hægt er að komast, fara austur á Eskifjörð og ég held að það hafi verið mikið heillaspor fyrir allt verkefnið að við höfum farið þangað. Síðan náttúrulega á Eskifjörði býðst okkur gisting
og þessi frábæra kirkja sem er með bara öllum búnaði sem þarf til þess að geta unnið tónlist og í þokkabóti er hún hönnuð með hljómburð og hljómgæði í huga. Þannig það er rosa gott að spila þetta inni og það er þetta ná mjög fjölbreyttum tónkarakter út úr húsinu bæði með því að drappera það og að bara staðsetta sig á hverjum stöðum. Þannig það var í raun allt sem mælti með því að fara þangað og það líka sameinaðist þessum punkti hjá mér það að geta unnið tónlistina með fullri einbeitingu einhvers staðar. Afurði í þessu verkefni sem að mér finnst ekki vera síður mikilvæg en það að við séum að hjálpa fólki að koma sér á framfæri er í raun og veru svo staðreynd að allt sem að er tekið upp, hvort sem það er á vídeo eða tóna, er ákveðin heimildaskráning á senu sem er að eiga sér stað í dag. Og það að skrásetja þessa hluti held ég geti verið ofboðslega dýrmætt til framtíðar. Við vitum ekkert hvað verður þetta fólk sem að tekur þátt í þessu verkefni núna. Það getur vel verið eitthvað að því verði einhver stór tónskáld í framtíðinni, þá er skemmtilegt að eiga það og jafnvel þótt að svo verði ekki, þá er þetta samt í rauninni ákveðin svona sýn á það sem er að eiga sér stað innan þessa litla heims sem að Listaháskóli Íslands er akkurat í augnablikinu og tónskáld eru. Við erum bara að sjá í þessu ferli erum við að sjá bara svona í rauninni kannski póstkort af vorinu 2015 eða janúar, febrúar, marsmánuði 2015 sem ég held að geti verið afar dýrmætt í framtíðinni og ég lagði alveg upp úr því að það er tekið upp mikið af myndefni og ég tek viðtöl við þá sem sömdu verkin og þeir segja svona frá því að einhverju leiti og mér finnst þetta skiptir allan að mig persónulega svolítið miklu máli því ég held að þetta geti verið eitthvað sem að svona í stóra samhenginu geti verið einhvers virði, geti verið svolítið mikils virði kannski líka. Alvöru er ótrúlega opinn núna í augnblikinu. Við stefnum á það að gera meira en það sem er fyrst og fremst á döfunni núna er að klára þetta fyrsta verkefni, koma upp vefsíðu og reyna að koma þessari tónlist sem við erum búin að vinna nú þegar í ykkur umferð. Síðan er það bara næsta skref að sjá hvort að ykkur sýni þessu áhuga og hafi áhugaði að taka þátt í þessu starfi af því að fyrir mitt leiti þá erum við rosa opin fyrir því að bara ef fólk hefur áhuga á því sem hefur verið að gera að það komi inn bara og segist vera annarkvort með eitthvað efni eða sé flytjandi sem hafi fengið saman fyrir þessi efni. Einu skilurinn sem að mér finnst vera sett í þessu er raun og veru sú að þetta sé ný tónlist og þetta sé ungt fólk. Það er útgangspunkturinn í verkefninu og það er raun bara vonandi að ykkur sjái þetta platform sem eitthvað sem getur hjálpað sér og sinni tónsköpun á eitthvað aðra plan og að við getum þá skilað á okkur einhverjum faglegum upptökum og einhverju svona fjölmiðla vænu sem geti komið ungu fólki á svona hjálpaði að stíga næsta skref í sínum ferli. Það er það sem þetta á að snúast.